Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין ט ו סעיף י'. So, היינט וועט מען רעדן פון א טלית, אביסל פארצייטישע זאכן, מ'דארף, ס'איז נישט שווער, נאר פשט אפשר אביסל, אבער ס'איז נישט געפערליך. הא? יא, אפילו נישט דווקא א ציצית, אפילו א מין אזא קלייד. Right, if some, איינער, איך האב נישט געלערנט דא די די ביאור הלכה, because אונז האבן שוין מער ווייניגער אויסגעשמועסט א אנדערע טאג, יא די ביאור הלכה פון טפח, if somebody wants to קוק די umbrella, די umbrella מיט parasol, דאס איז די ביאור הלכה דאס גייט דא, עס גייט אריבער דא, בעצם האט מען שוין געזען. און די די ביאור הלכה קומט אויס אז he doesn't ער האט עס נישט ליב ווייל ער האלט אז ביי כיסוי וטרסקל נוצן איז נישט געמאכט פאר א אוהל און א טעם ביי umbrella איז געמאכט שפרייט עס אויס פאר אוהל ס'הייסט די folding chair איז נישט קיין אוהל דא מאכסטו שם אוהל האלט אז ס'איז ערגער אזוי איז ער מדייק פון א רמב ם ער ברענגט א נודע ביהודה און אסאך אנדערע. און אזוי האט מען שוין אויסגעשמועסט אז ס'איז דא אסאך דינגען זיך אז ער נישט געהאלטן בעצם אין א דין ווען מותר, דא א חשש אפשר מתקן מנה, but דאס פשט איז נישט דא היינט, because today's goes up and down up and down, דארפסט גארנישט טון. ס'איז דא אפשר אפשר מילתא זעהט נישט אויס גוט, שמואל שבסקי חזיר זאגט אז אפשר מילתא זעהט נישט אויס גוט פאר די וועלט און די חכמים האבן שוין גע'אסר'ט און ס'איז דא א כח ביד חכמים אין יעדע דור צו זאגן די זאכן וואס דארף מאכן תקנה פאר דאס זיי זאגן די וועלט האט אנגענומען אז ס'איז א פראבלעם. און like we said, איז א carriage איז אביסל better could be, because מען טראגט עס נישט ארום, ס'ליגט אויף עפעס. And פון די א דאך, א awning, דאס איז א קלארע דין, דאס איז נישט קיין ספק, דאס איז א קלארע דין אז ס'דארף זיין מותר. און מ'קען אויפמאכן, צומאכן awning. און וואס איז מיט א שלאק אויף א סוכה? א שלאק אויף א סוכה, אפילו צו א שלאק רעדט זיך רעד איך וואס אסאך מענטשן אין בארא פארק let's say they have, האבן אזא א what's it called א טארט? א right, נישט צו א דאך, צו די צו די סוכה, אדער אדער סתם די די זאך וואס מ'לייגט אויף א סוכה, מענטש האט די בלויע זאך וואס לייגט אויף די tarp, א tarp, איז די זאכן איז אויך איז אויך מותר, אבער ס'דא וואס זענען מחמיר אז אפשר זאל מען לכתחילה אויף האלטן אפען א טפח פאר. און הוא הדין צומאכן, איז דא א ספק צו מ'קען עס אינגאנצן צומאכן, איז דא וואס האלטן אז טארסט נישט סותר זיין אינגאנצן, צו עפענען אינגאנצן, אויב ס'געווען לעצטע פארמאכט אנפאנג יום טוב, מעגסטו יעצט גיין, גראדע ס'דא א ענין סתם זאל זיין אפן, עס ווערט געברענגט אין געוויסע גדולי אחרונים, אז אריין, אז ס'זאל זיין אפן בכלל ווען ס'קומט אריין יום טוב סוכות, גייט עפעס ארויף קדושת. קדושת החג זאל זיין אפן, עפעס אזא מין סברה, but let's say א מענטש האט זיך געהאלטן פארמאכט, ס'איז גערעגנט, איך ווייס, ער וויל עס יעצט אויפמאכן אינגאנצן, ס'איז דא וואס א שטיקל טוט זיך אינג, אבער למעשה נעמט מען אן מ'מעג, און ס'איז מותר צו טון. ס'קומט נישט אריין הונדרעט פערסענט דא, אבער וואס איז די דין אויב דאס איז נוגע למעשה, ס'פאלט אראפ סכך אינמיטן יום טוב, איז א מענטש טאר עס נישט צוריק לייגן, ווייל ס'הייסט געהעריג אזוי ווי א אוהל, א אוהל וואס איז מתרת מאכט א גוטע סוכה. מיט א גוי איז אפשר יא דא א היתר, and maybe we'll bump it איצטל נאכאמאל, okay? דאס איז די, קיצור מ'דארף פרעגן א רב, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך צוריק ארויפצולייגן, מיט א גוי maybe it's easier. זאגט די הייליגע מחבר, let's go fast די צוויי סעיפים. זאגט די הייליגע מחבר, טלית כפולה, א טלית מיינט א, א, נישט דווקא אזוי ווי רבי אהרן פרעגט, ס'איז נישט דווקא א ציצית'דיגע טלית, ס'מיינט א קלייד, א שמאטע, א מענטש האט א שמאטע. איז נעכטן האט מען געהאט געלערנט אזוי, פשוט נישט צו ווערן צומישט אין די פעלער, נעכטן האט מען גערעדט אז איינער האט א שמאטע וואס גייט אזוי, שיף, ביז די floor, okay, שיף שיף שיף. דא גייט מען זען אפשר א משהו אנדערש, לאמיר זען, אין סעיף א' גייט זיין אביסל אנדערע פאל. טלית, דא שטייט רעדט מען אזוי, טלית כפלת שהיו עליה חוט שהיתה תלויה בהם מערב שבת, ס'איז געווען א שטריק צוגעבינדן צו די טלית, איז מותר לנטותה און מותר לפורקה וכן לפרוכת. פרוכת וואס איז ביי א טיר מעגסטו אויך פארמאכן און אויפמאכן. דאס הייסט, דו האסט א שטריק אזוי, און דער מענטש גייט וועלן גיין שלאפן inside די bottom. מענטש כאפט א שלאף דארט. איז גייט ער נוצן די ווענט פאר א שטיקל דאך פאר אים. איך ווייס, ער שלאפט יעצט outside און ער וויל נישט די bugs זאלן קומען אויף אים. So איז געשטאנען דא אז אויב ס'האט א שטריק, האט עפעס א שטריק וואס איז געמאכט געווארן כאילו אויפצומאכן צוצומאכן דעמאלטס מעג מען. נאר געשטאנען די דין די פרוכת איז די זעלבע זאך. לאמיר זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל' ז, טלית כפולה שנתנה על עמוד הנתון בין שני הכתלים, ושני ראשי הכפל שלשן המגיעין לארץ, ונכנס בין שני קצותיה וישן מפני החמה. וישן מפני החמה, און דאס איז watching אים ער זאל נישט כאפן קיין suntan, אזוי ווי אונז האבן געזען איינער פאריגע וואך כאפט א שטארקע suntan, יא, so ער וויל נישט דאס, והיה אסור לעשות כן בשבת, דמעיקרא אוהל עראי, ופטור אבל אסור. כמבואר בסעיף ח' ובא לומר דאם כשהיתה הטלית מגופרת מונחת על עמוד מערב שבת היו בה חוטין תלויים שעל ידם פושטם לקצותיה, אויב ערב שבת איז געווען צוגעבינדן א שטריק צו דעם, וואס דורך דעם קענסטו שלעפן, איז די דין איז אז מותר לפושטה בשבת כל אורך העמוד, קענסט עס דעמאלטס אויסשלעפן די גאנצע, אפילו לאמיר זאגן ס'איז געווען א שטריק, א שטעקן, וואס אויף דעם איז געליגן דאס, אבער ס'איז געבליבן צוזאמגעקוועטשט, יעצט קענסטו עס גיין שלעפן אויפמאכן אינגאנצן, און נאכדעם גיין שלאפן אונטער דעם. הטעם, כיוון דעל ידי החוטין, קל למשכה בהם, ווייל עס איז גרינג צו שלעפן דורך די חוטין, הוה כאילו היתה הטלית פרוסה מכבר טפח מערב שבת, והוה רק מוסיף על ידי אוהל עראי ושרי ומותר, כנל בסעיף ב'. יעצט אז מען שלעפט דאס, גראדע עס איז געווען איינמאל וואס דא איז געווען ארויפגעשלעפט, right? ס'איז געווען אזא, די זייט האט מען געקענט אויפראלן, און אינמיטן יום טוב איינס געוואלט אראפראלן, איז געווען מותר? כ'מיין מ'האט געוואלט אז די פרויען זאלן קענען אדורך גיין מ'זאל זיי נישט זעהן פון די. איז געווען מותר? ווייל איר יעצט ענק לערנען די זאך. Right. יעצט ס'נישט קיין ס'נישט קיין מתירות, ס'נישט קיין מתירות, right? און ס'איז א מוסיף, ווייל דו האסט שוין ארום דעם איז געווען שוין מער ווי א טפח ארום און ארום. Right? Okay, just דא האבן מיר פשוט מ'האלט אינמיטן בויען דא א סוכה וואס איז געווען דא ערב. Right, אבער? Right. אבער אפילו די לייגסט צו צו א אוהל, א וואנט קען אמאל זיין א אוהל, אבער אפילו צו אלס ביידע, קיצור. א וואנט אויך, אלס וואנט אליין, let's say א וואנט אן א פאל וואלט נישט געווען קיין אוהל, קען זיין א אוהל אויב ס'איז מתירות, דאס איז זיכער נישט דא, ס'איז נישט מתיר גארנישט, right? ס'איז נישט, ס'איז נישט דאס, ס'איז דאך נישט מתיר א סוכה אדער whatever איז, ס'איז געווען א כשר סוכה אן דעם, בקיצור. אדער בעסער געזאגט ס'האט נישט געהאלפן maybe אפילו. אבער ס'האט גארנישט געהאלפן לגבי מתיר זיין א דין סוכה אדער גיין אין בית כסא אדער משמש זיין אדער די אלע זאכן וואס פעלט אויס א דין פון א פון א פון א מחיצה. און חוץ פון דעם ס'האט געהאט אויך א טפח ארום און ארום. ס'איז בעצם א פשוטע הלכה. וכתב המגן אברהם, דמיירי שאחר פריסה דאחר פריסתו לא יהיה בגגה ולמעלה רוחב טפח. נאכאמאל די ווארט, כוז האט מען געוואונט די מיירי שאחר פריסותא, אוי יא, ער זאגט אזוי, אז דאס מען רעדט דא אז די טלית גייט אזוי שפיציג ביז צום top רעדט מען אז ס'איז קיינמאל נישטא קיין טפח דארט, וגם לא פחות משלושה סמוך לגג הטפח, אז ס'איז נישטא קיין טפח אזוי ווי מ'האט נעכטען געזאגט אז אין די דריי טפחים פון אויבן ווערט נישט קיין טפח אפילו שפעטער, דאי יש בו רוחב טפח, הוה ליה כאוהל קבוע ולא מהני חוטים, אויב ס'איז דא א טפח, דעמאלס העלפט שוין נישט די חוטים, די חוטים העלפט נאך ווילאנג ס'איז נישט דא קיין טפח פון אויבן, אויב נישטא א טפח, הייסט שוין א עכטע אוהל און ס'איז א פראבלעם. מותר לפורקו איז געשטאנען מעג עס צונעמען, שכל אוהל שאין בו משום בנין, אין בו משום סתירה, און מ'מעג עס אינגאנצן צונעמען. אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז ס'איז דא וואס האלטן אז אויב let's say האסט א היתר, א פאל ווי ס'איז דא א היתר פון כ'האב שוין געהאט איין טפח פאר שבת יעצט לייג איך צו צו דעם, דאס איז א היתר אז אויב איך האב שוין א טפח פון ערב שבת מעג איך צולייגן, איז דא וואס האלטן אז יענע טפח טאר איך נישט צונעמען. אבער אונז נעמען אן נישט אזוי. וכן הפרוכת, איז געשטאנען נאכדעם וכן הפרוכת, יעצט גייט מען פרובירן צו פארשטיין וואס מיינט דא וכן הפרוכת, כלול בזה גם וילון שלפני הפתח, זעלבע דין אזוי ווי א מענטש האט א פארהאנג פאר די פתח, ואין מגן אברהם דהאי וכן לאו דווקא דשרי בזה אף על פי שלא היו עליה חוטים, דא גיי איך דיך מתיר זיין אפילו עס איז נישט געווען קיין חוטים, משום דאין אוהל אלא עשוי כעין גג, והנה, right, און דא איז נישט געמאכט קיין שום גג, קיינער גייט נישט שלאפן דא אונטער די אונטער די פארהאנג פון א טיר, והנה, לפי מה שהביא בעל המגדל עוז בשם רבינו חננאל, וכן הוא בפירוש רבינו חננאל שלפנינו שיצא מקרוב לאור, סאיז ארויס כ'ווייס אין I think אין די eighteen eighty eight עפעס אזוי, כ'מיין אז whatever, נישט לאנג צוריק, נישט קיצור נישט אייביג געווען available די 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 רבינו חננאל'ס, so אפילו ווען ס'איז געווען, נישט געווען printed all over, איז די פרי מגדים זאגט אפאר מאל אז יעצט איז ארויס ל, כ'מיין נישט פרי מגדים, די משנה ברורה, אז יעצט איז ארויסגעגאנגען, זעה איך אזוי שטייט אין רבינו חננאל, קיצור, איז דא די, דאס איז א רמב ם, די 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 לשון פון די צוויי סעיפים איז א רמב ם, און די רמב ם האט א גרויסע משמעות אז ס'קומט אויס פונקט ווי די רבינו חננאל ממש. טענה'ט ער אזוי, יעצט אז מ'האט געזען אין די רבינו חננאל די פרוכת נמי צריך שיהא חוטין כרוכים עליה מערב שבת לתלות בה, אז פרוכת די וואס איך האב געזאגט פון אין אנפאנג, אין אנפאנג, אין אנפאנג סעיף א', סעיף א' איז געווען אדער סעיף ב'? אז אויב ס'איז א פרוכת וואס איז נישט מתיר, קען מען, קענסטו אויפמאכן און צומאכן, איז דארט האלט רבינו חננאל אז ס'פעלט אויס ס'זאל זיין א שטריק, יעצט אונז האבן נישט אויסגערעדט ס'דארף זיין זיין א שטריק, ווייל אונז האלטן ס'דארף נישט זיין א שטריק. אבער כ'מיין רבינו חננאל לערנט ס'דארף דארט זיין א שטריק, הא? זאגט ער די די פשט דא פון וכן האלט אז עס דארף אויך זיין א שטריק אזוי ווי דארט, אבער למעשה גייט ער אויספירן אז אונז נעמען דארט נישט אן, אין סעיף א' איז נישט שטאנען עס דארף זיין א שטריק, מילא דא אויך דארף נישט זיין א שטריק, וואס איז שפיר, מילת וכן כפשט וכן מי ווי גרא, דהי מפרש כן, אך לדינא, אין נפקא מינה זה דמיכא מהתור שהפוסקים, דמותר לטעות בכל גוונא, וכן מותר מהרמא, וכן מוכח מהרמא לעיל בסעיף א', בהגדה, כיוון שלא נעשה להתיר, איז אין שום איסור עלה. און ס'איז נישט דא קיין שום איסור און מ'דארף נישט האבן קיין שטריק. כוס המגן אברהם דמחיצות היא להתיר, שפסק שלחן ערוך לעיל, סעיף א', דאסור לעשותו בשבת, היא, אפילו כשהיו החוטים כרוכים עליה מערב שבת ויש מקילין בזה. ס'הייסט אונז האבן געהאט געזען אז א מחיצה וואס איז נישט גארנישט מתיר מעג מען אויפמאכן און צומאכן אין שבת אויב ס'איז נאר א א עראי'דיגע זאך, איז די שאלה איז צו א פאל ווי ס'איז א איסור, let's say ס'איז יא מתיר, צו ס'איז דא א צו דא א היתר פון א חוט המשיכה אדער נישט, מגן אברהם זאגט אז ס'איז אסור און ס'איז דא זענען מיקל, דאכט זיך אליה רבה maybe, נע תוס' שבת, okay. נאך איין סעיף לאמיר גיין שנעל דא, י א. so דא רעדט מען פון איינער וואס האט אזא בעט אזוי ווי אחשורוש אפשר, יא, remember still די pictures פון אחשורוש, אז ס'איז געווען א בעט און ס'איז געווען אזעלכע זאכן ארום און ארום, so דא רעדט מען אז ס'איז נישט געווען פונקט אזוי ווי אחשורוש, ווייל אחשורוש אסאך פון די pictures האט ער אזא גלאטע זאך פון אויבן, א גלאטע דאך, דא רעדט מען אז ס'איז שפיציג, אזא מין כילת חתנים. They had it for privacy, ס'איז געווען אזא פריוואטע זאך, שאין בגגו טפח. ולא פחות משלושה סמוך לגג הרוחב טפח, הואיל שהיא מסוכנת לכך, מותר לנטותה ומותר לפרקה, והיא שלא תהא משולשלת מעל המיטה טפח. so דא רעדט מען אזוי, א מענטש האט די, like ווי זיי, האט אויף זיין בעט, ס'איז ענדליך וואס מען רעדט א גאנצע צייט, אבער דא רעדט מען אויף ס'ליגט אויף זיין בעט די זאך וואס גייט שיף, שטייט אויך די זעלבע זאך, טאר נישט זיין קיין טפח, די גאנצע דין פון טפח. What? א? Canopy. Canopy. אה. זאגט ער, אבער צוגעלייגט א דין אז ס'טאר נישט זיין אונטער פון די בעט א טפח. What does that mean? That means, let's say ס'גייט אזוי, right? דאס איז די top פון די בעט ווי מ'שלאפט. דא שלאפט אחשורוש. So דא גייט ארויף די זאך. זאג איך, זאגט ער, מאך זיכער אז ס'קומט נישט דא אראפ א טפח. פארוואס? ווייל דא, וואס איז דא ערגער? ווייל דא, איינמאל איך האב דא א טפח, האב איך געמאכט א וואנט, אפילו איך בעצם באנוץ זיך נישט דא, אבער ס'הייסט אז געמאכט א וואנט, און איך באנוץ זיך אויך מיט אונטער די וואנט, ווייל איך באנוץ זיך דא מיט די שיפע זאך, ער שלאפט דארט אונטן דעם, ממילא וועט עס זיין ערגער. כילת חתנים, עץ אחד עומד לראש המיטה גבוה מהמיטה, ס'הייסט ס'איז דא איין האלץ די זייט פון די בעט, און איין האלץ די אנדערע זייט פון די בעט, אזא האלץ וואס גייט אריבער, און מ'לייגט די שמאטע אין אריבער דעם. אזוי ווי ער זאגט ס'הייסט א canopy, וכן עומד עץ במעגלת המיטה ומוט נתון עליהם ופרוש על המוט וילון גדול ושני ראשים יורדים מכאן ומכאן כמין אוהל על פני כל המיטה הואיל שהיא מסוכנת וויבאלד ס'איז צו געמאכט פאר דעם און יעדער איינער זעהט מיר ס'איז קלאר אז די שמאטע איז געמאכט געווארן פאר די בעט פירוש שהכינו לכך מבעוד יום לכך שרי אף על פי שלא היו החוטים כרוכים עליהם מערב שבת אפילו נישט דא קיין שטריק דא איז מותר ווייל ס'איז ניכר אז ס'איז געמאכט געווארן פאר די בעט, אבל אם אינה מסוכנת אסור, כמו שפסק שולחן ערוך סעיף ח', אז א מענטש זאל נעמען סתם א שמאטע און נעמען זיין טלית איך ווייס וואס זיי נוצן פאר די בעט, וועט עס זיין ערגער. ואפילו אוהל שאין בגגו טפח, אפילו א אוהל וואס איז נישט דא קיין טפח, אסור לעשותו בשבת, אלא אם כן היו החוטים כרוכים עליו מערב שבת. יא, מעל המיטה טפח, ס'זאל נישט אראפגיין. נא, דא רעדט ער אז וואס? אז ס'איז נישט דא משולשת מעל המיטה, ס'גייט נישט אראפ פון די פון אונטן פון די בעט א טפח. הטעם, דכיון שמשולשלת מעל המיטה טפח בזקיפה לאחר כלות השיפוע, ווען ס'ענדיגט זיך די שיפקייט גייט יעצט א גראדע, איז הוה ליה טפח מחיצה, ווערט יעצט א מחיצה, עט אויסקומען לויט דעם אז וכל השפיבים למעלה למיטה נחשב לגג, יעצט ווערט אז ווייל איך האב א וואנט וואס גייט גראד, ווערט פון אויבן די שיפע חלק הייסט יעצט שוין א וואנט, אבל אוהל ממש מיהו מותר דידן שאין כילה עליה ופורסין עליה סדין אף על פי שנחות מפוריא טפח לית לן בה והטעם דהא מה שמונח על המיטה לא מיקרי אוהל דכיוון שאין חלל טפח. אז א מענטש וועט לייגן זיין, ער וועט מאכן זיין בעט אדער מאכן א whatever און ער וועט לייגן זיין זיין ליילעך העט זיך אראפשטעקן א טפח, דאס איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל דארט איז נישט דא קיין גג פון אונטער דעם, דא רעדט מען די פרעה האט העכער דעם א אוהל, ממילא איז דא א אוהל דא, דא דו לייגסט ארויף דיין דיין זאך אויף די בעט, דאס איז נישט דא קיין אוהל ממילא איז עס מותר נישט קיין שום פראבלעם. די טעם פארוואס אמאל איז געווען זייער אזוי בסתמא, איך גלייב אזוי, איך ווייס נישט, אבער איך גלייב פארוואס אזוי געווען פשוט because מענטשן מיין איך האבן נישט געהאט אזוי סאך צימערן מיט אזוי סאך זאכן, פשוט אלס privacy אזוי האט מען געהאט, איך מיין די גמרא זאגט אין קידושין אז ס'איז געווען אפילו bells ביי די end, אז מ'האט געוויסן אז ס'שאקלט זיך זאל מען וויסן אז קיינער זאל נישט צוקומען, ס'זאל זיין privacy, that's the reason why it was more סתמא. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.